Skriðdrekar ókunni í miðborg Rafaborgar og Gaza í morgun og náði yfirráðum á mikilvægu svæði. Allsherjar innrás sem hefur verið yfirvofandi í margar vikur gæti verið hafin. Hjón fundust látin á heimili sínu í Bolungarvík í gær. Lögreglan á Vestfjörðum vonar að krufning leiði í ljós hvað leiddi til andlátsins. Bæjarstjóri segir öllum í samfélaginu brugðið. Áfengi og fíkniefni greindust hjá stýrimanni erlends flutningaskips sem grunaður er að hafa hvolft strandveiðibát fyrir í mánuðinum. Hann í farbanni til 13. júní. Áætlað að farþegar skemmtiferðaskipa hafi eytt allt að 30 milljörðum í landi á ferðum sínum Íslandi fyrra. Markaðsstjóri Faxaflóahafna segir það í takti við það sem aðrir ferðamenn eyði hér á landi. Forsetaframbjóðendur kepptu í sjómennsku í dag með misgóðum árangri. Allir gerðu sitt besta en aðeins einn bar sigur úr bítum. Komið þér sæl. Stór aukin þungi færðist í innrás Ísraels hers í borginna Rafa syðst á Gaza í morgun. Skriðdrekar óguðin í hjarta borgarinnar og náðu yfirráðum á mikilvægu svæði. Segja má að innrásin hafi hafist fyrir fáeinum vikum en þá var landhernaður Ísraela mestu bundin við borgarmörkin. Í dag virðist allsherjar innrás hins vegar hafa hafist. Samhliða hefur herinn gert loftárásir á borgina. Yfirvöld á Gaza segja 21 hafa verið drepin og 64 hafa sæst í loftárás og flóttamanna búði Rafa í dag. Ísraels her neitar hins vegar að standa að baki þeirri árás. Oddur, þetta eru miklar vendingar. Já, þetta hefur svona þótt yfirvofandi lengi en miðað við fréttir frá Rafa í dag þá er þetta ekkert ígja mikið lið sem að þarna hefur verið sendt inn í miðborgin á skriðdrekum. Borgin ekkert fallin í hendur Ísraela eða neitt svoleiðis. En landhernaður inn í miðborg Rafa eru stórtíðindi, já, það alveg rétt. Við sjáum það kannski best á korti hvernig Ísraels er hóf landherna sinn í norðurhlutanum eftir 7. oktober til að útrýma Hamas, fyrst Gaza-borg. Svo fikruðu þessi sunnar til Khan Yunis til að mynda og svo sífellt suður á bóginn og svo hefur Rafa svona verið næst á dagskrá mjög lengi. En þessi hryllilega árás á Rafa á sunnudaginn þar sem 45 voru drepnir, ég eitthvað meira komið í ljós með hana? Nei, ég sjálfsir ekki. Ísraelar sem sagt gerðu árás á tjaldbúðir flóttamanna og með þeim afleiðingum að 45 dóu eins og þú segir. En það var eldurinn sem að kviknaði í kjölfar árásuna sem að svona mesta athygli vakti. Það sköpuðust þarna algjörlega martraðakenndar aðstæður eins og við greindum frá í fréttum í gær. Talsmaður Ísraels er reynda segir að það hefur verið óvilja verk og mögulega ekki Ísraels er að kenna. On Sunday night, we eliminated senior Hamas terrorists in a targeted strike on a compound used by Hamas in Rafah. Their deaths saved lives. Sadly, following the strike due to an unforeseen circumstances, a fire ignited, tragically taking the lives of Gazan civilians nearby. As you can see, in our aerial surveillance from the time of the strike, we targeted a closed structure away from tent area. As you can see, there are no tents in the immediate vicinity of the structure that we targeted. Following this strike, a large fire ignited for reasons that are still being investigated. Our munition alone could not have ignited a fire of this size. I want to repeat it. Our munition alone could not have ignited a fire of this size. Já, talsmaður Ísrael sérst þarna og kannski rétt að taka fram að þetta eru auðvitað bara svona þeirra útgáfa af þessum atburðum hann gerð. Sjálfsögðu einmitt. En þjóðarleiðtogar víða heim, þeir hafa fordæmt þessar árásir, hvað með íslenska ráðamenn? Já, þeir gerðu það minnsta kosti ekki í gær, ekki svona opinberlega. En Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir utanríkisráðherra, hún tjáði sig eitthvað ástandið á Gaza á samfélagsmiðlum í dag. En við ræddum við hana málið og forsætisráðherra sömuleiðis, Bjarni Benediktsson, og við skulum aðeins heyra hvað þau höfðu að segja. Þarna að ræða svona ákveðna stigmögnun átaka sem að byrja með nýrri eldflauga árás frá Rafa á Ísrael og því miður þá var ekki við öðru að búast en að því er síðan svarað.
Bjarni segir Ísland ganga í takt við alþjóðasamfélagið þegar stjórnvöld hérlendis kalla eftir tafarlausum friði og tveggjaríkja lausn. Þessar hörmungar hefa því miður dregist á langinn og þetta er bara enn ein birtingarmyndin. Þetta er hörmungar sem við hörmum. Utanríkisráðherra segir að Ísland virði ákvarðanir og niðurstöður alþjóðadómstólsins sem í tvígang hefur úrskurðað gegn Ísraelsríki í máli yfirstígjum þjóðarmorð á Gaza. Við tökum stöðu með alþjóðakerfinu eins og við gerum alltaf og við sögðum mjög skýrt að til að mynda niðurstaða dómstólsins og svo eftir því hvað ferlið það fer að við styðjum við það, við styðjum við hans verk og við höfum í raun aukið stuðning okkar við hann. Komið til þess að Evrópusambandið beiti refsiaðgerðum gegn Ísrael út af öllu þessu, mun Ísland fylgja með eins og það hefur gert til dæmis hvað varðar Úkraínu? Við höfum alla jafna innleitt þær þvingunaraðgerðir sem að Evrópusambandið ákveður að fara í. Við gerum það þó með sjálfstæðum hætti en við höfum gert það. Það liggur ekki fyrir hvað gerist þeim einn, þannig að það verður bara umræði sem þarf að taka þeirra og ef þar að kemur. Lögreglan á Vestfjörðum rannsakar andlát hjóna í Bolungarvík en ekki er talið að það hafi borið að með saknæmum hætti. Bæjarstjóri segir atburðin persónulegan harmleik. Hjón á sjötugsaldri fundust látin á heimili sínu í Bolungarvík í gær. Málið í rannsókn hjá lögreglunni á Vestfjörðum sem kölluð var til kvöldmatarleytið. Við óskum eftir aðstoð frá tæknideild lögreglunnar á höfuðborgarsvæðinu og réttarmeinafræðing sem að komu og aðstoða okkur við vettvangsrannsóknina. Hún var kláruð í gærkvöldi og fram á nóttina. Síðan fóru líkin til Reykjavíkur í dag og í nánari rannsókn. Og í rauninni erum við að bíða eftir þeirri rannsókn til að átta okkur á því hvað í rauninni gerist. Hvað var til þess að lögreglu var kölluð á vettvang? Við fengum ábendingu frá nágranna. Helgi segir að einhver tími hafi liðið síðan fólki lést þar til lögreglu var gert viðvart. Og verða lögreglan sem kemur svo fyrst að staðnum? Já, við þurfum að brjótast inn. Lögregla telur eins og staðan er nú að andlát hjónanna hafi ekki borið að með saknæmum hætti en vonar að krufning varpi ljósi á hvað gerðist. Ekki er talið að ofbeldi hafi verið beitt. Við bara vitum það ekki endilega en krufningin mun vonandi leiða það í ljós. Málið hefur vakið óhug í samfélaginu. Bæjarstjóri segir fólki brugðið. Þetta er náttúrulega fréttir sem maður á alls ekki von á og ekki fréttir sem maður vill fá bæjarstjóri í þúsund manna samfélagi. Hann segir ýmsar tilfinningar vakna við að heyra slíkar fréttir en bolvíkingar þurfi þó ekki að óttast. Ekki mál sem er þess eðlis að það stafi einhver hætta í framhaldinu. Þetta er fyrst og fremst persónulegur harmleikur og það er bara hlutur okkar, sveitarfélagsins og íbúan og samfélagsins að huga að hvort öðru. Efnahagslegur ávinningur að komu skemmtiferðaskipa í fyrra nam 40 miljörðum. Markaðsstjóri Faxaflóa Hafna segir hagnaðin sína svarta hvítum, mikilvægi þessa hóps ferðamanna fyrir atvinnugreinina. Ef litið til neyslu útgjalda, hafnargjalda, flugfargjalda og fleiri þátta, skilar koma skemmtiferðaskipa til landsins 40,8 milljarða króna hagnaði samkvæmt nýrri úttekt Reykjavík Economics á efnahagslegum áhrifum skipana á Íslandi. Áætlað er að farþegarnir hafi eitt á bilinu 22 til 30 milljörðum í landi, en þá er reiknað með að hver farþegi eyðum 72 til 97 þúsund krónum í landi á ferðum sínum. Það eru svona tvenn key takeaways í þessu og það er í fyrsta lagi að hún sýnir það að þetta eru efnaðarferðamenn sem koma með skemmtiferðaskipum þrátt fyrir óstöðugar markaði eins og stendur út af ýmsum málum. Að þá lítum afbókanir, þannig að þetta er svona sveiflujöfnari sem að þetta segja. Þessi hagnaður sjá pari við þann sem aðrir ferðamenn skili í þjóðarbúið. Og viltu þá vísa þeim fullyrðingum á bug sem að segja að þessi ferðamenn skili lítið eftir sig? Algjörlega, þessi skýrsla sýnir það svart á hvítu. Heildartekjur hafna af skemmtiferðaskipum tvöfölduðust milli áranna 2022 og 2023 og námu 3,4 milljörðum árið 2023. Þá komu 306.000 farþegar til Faxaflóahafna með 262 skipum. Heildartekjur þeirra hafna vegna komu skemmtiferðaskipa námu rúmum 1400 milljónum. Til hafna sem falla undir hafnarsamla Norðurlands komu rúmlega 250.000 farþegar með 263 skipum. Tekjur þar námu 848 milljónum. Ísafjarðarhöfn fóru 184.000 farþegar með 187 skipum. Tekjur námu 453 milljónum króna.
Nú Amanda Guðrún Bjarnadóttir fréttamaður er á Skarfabakka í Sundahöfn og þar stendur mikið til, ekki satt. Jú, það er sko alveg rétt. Hér eru framkvæmdir í gangi fyrir nýja farþega miðstöð fyrir farþega skemmtiferðaskipa og þið sjáið hérna fyrir aftan mig í þessum hvítu tjöldum hvernig aðstaðan hefur verið hingað til. En hér hjá mér er hún Þórdís Lóa. Segðu mér aðeins frá þessari farþega miðstöð og hverju hún komið til með að breyta? Þetta er bylting í þjónustu við skemmtiferðaskip. Hingað koma 260 skip á ári og 310.000 farþegar. Helmingurinn af þessum farþegum eru svokallega skiptifarþegar sem að fljúa til landsins og fara síðan borð hérna, sigla hringin í kringum Ísland og koma svo aftur tilbaka. Og við erum í rauninni þar að tala aukna þjónustu, þannig að svona farþega tjöld eins og við höfum notað undanfarin ár, því þetta náttúrulega ekki nýtt, í rauninni gengur ekki lengur, þannig að við erum að svona byggja upp innviði og hérna skelltum í þetta verkefni og það stendur yfir. Og hvað er mitt erða þá statt núna? Við tókum hérna Skóflustungu í apríl og svo náttúrulega verið að vinna bak við tjöldin, hann ekki beint að vinna á bakkanum núna þegar að hátíðin að hefjast. En hér hefjast bara hefst allt strax í haust og að verður mikil vinna hérna undir næsta haust. Hvernig eru áætlu verklok? Líklegast fyrir sumarið 2026, en við gerum ráð fyrir því að við þurfum að nota bakkan aftur næsta sumar, þannig að við munum eitthvað tengja þetta saman þær framkvæmdir sem verða búnar og síðan einhvers konar tjálda mix verður á næsta sumri. Og hvað kemur þetta allt saman til með að kosta þér upp í staðinn? Þetta rúmlega 3 miljardar sem að þessi framkvæmd okkar kostar. Og þetta hús mun einnig verða nýtt á veturnar, þetta mikill akkur fyrir ferðaþjónustuna yfir höfuð. Hér getum við bætt við ráðstefnurum og ferðum, hvataferðum og fleira yfir vetratíma. Þannig að þetta styrkir Reykjavík sem áfangastað. Það með það, viljum þá ekki að hafa það lengra og segjum þetta gott hérna af höfninni. Takk kærlega fyrir þetta Amanda Guðrún Bjarnadóttir og við snúum okkur að öðrum. Áfengi og fíkniefni mældust í stýrimanni á fraktskipinu Long Dawn sem talið hafa hvort strandveiði bátnum Höttu HF við Garðskaga fyrir mánuðinum og með því stefnt lífi manns í hættum. Stýrimaðurinn setir farbanni til 13. júní. Mannbjörg varð þegar strandveiði bátur sökk norðvestur af Garðskaga að fara út 16. maí. Fljótlega vaknaði grunur að erlenda flutningaskipið Long Dawn hefði hvolt skipinu og yfirgefið slystaf. Stýrimaður og háseti skipsins, sem eru erlendir, voru handteknir daginn eftir. Þeim hefur verið sleppt lausum en sæta báðir farbanni. Landsréttur birti í dag farbanns úrskurði yfir stýrimanninum. Þar kemur fram að áfengi, kannabis og svo kölluð bensólif sem hafa slævandi áhrif hafi fundist í honum. Í greinargerð kemur fram að mennirnir séu grunaðir að hafa annaðhvort af ásetningi eða gáleysi, stofnað lífi skipverja Höttu í augljósa hættu og síðan yfirgefið hann án þess að aðstoða. Slíkt talið varða alltaf 8 ára fangelsi. Úlfar Lúðvíksson, lögreglustjóri á Suðurnesjum, segir rannsókn málsins miða vel. Lög sem sögður eiga eftir að grafa undan frjálsum félagasamtökum og fjölmiðlum í Georgíu voru endanlega samþykkt á þingi landsins í dag. Þingið, þar sem aðeins einn flokkur ferminar öll yfir átt, hafði áður samþykkt lögin en forseti landsins beitt neitunarvaldi. Þingið ákvaði í dag að hnekkja ákvörðum forsetans, lögin ganga út á að samtök og fyrirtæki sem fá meira en 20% af fjármagni sínu erlendis frá verði sérstaklega skráð sem samtök undir erlendum áhrifum. Lögin eru sögðfæra Georgíu fjær vesturlöndum hugmyndafræðilega og nær Rússlandi. Þeim hefur verið mótmælt harðlega undanfarnar vikur. Neytendasamtök víða Evrópu vara við vörum frá kínverska netrisanum Tímu sem þekktur fyrir ágengar auglýsingar lágt verð og ótrúlegt vöruúrval. Víða þó pottur brotinn og vísbendingar nauðungarvinnu. Á vefversluninni Tímu má finna nánast allt sem hugurinn girnist. Erfitt að finna verslun sem býður jafn lágt verð fyrir vörur. Þar má meðal annars finna skó, raftæki og heimilis áhöld á nokkra hundrakalla. En hvernig getur nokkuð verslun bóði vörur á svo lágu verði? Framkvæmdastjóri neytendasamtakanna segir augljós merki nauðungavinnu. Tímu segist í rauninni vera að tengja neytendur og þessa seljendur saman. Að það bæði erfitt að hafa stjórn á því. Og svo má nú segja að þegar að vöruverði svona gríðlega lágt að þá nú næstu því augljóst að fólk ekki að fá almennileg laun fyrir sína vinnu. Tímu gerir mikið út á auglýsingar og rekja má hraðan vöxt fyrirtækisins til gengdar lausar markaðsetningar. Árlega eyðir fyrirtækið mörgum miljörðum króna í markaðsetningu og þá kaupir það upp nánast öll fáanleg leitarorð. Neytendasamtök í Evrópu og við meðal annars höfum varað við vörum frá Temu, sérstaklega vörum eins og raftækjum
öryggisbúnaði eins og hjálmum eða bílstólum, reykskynjurum og þessáttar, snyrtivörum jafnvel, þar sem að það getur verið skaðleg efni í þeim. Hún segir ekki hægt að tryggja að vörur af Tímu uppfylli þær kröfur sem gerðar eru á evrópska efnahagssvæðinu. Og líkt og verðið gefur til kynna eru gæði varana oft léleg. Brynhildur segir þar að auki skýr merki fölsuð meðmæli á síðunni því allar vörur í versluninni fá frekar góða einkun. En er þá öruggt að versla á Tímu? Það ætti kannski að vera óhætt en það hafa samt verið sem sagt, gerðar athugasemdir við það sem kallast hulduhönnun, þar sé hvernig hvernig neytendur eru svolítið blektir til að kaupa jafnvel dýrar vöru en þeir ætluð í fyrstu, getur þeir erfitt að loka aðganginum og þess áttar þannig það er eitt af fjölmörgu sem að hérna hefur verið skoða tengslu við þessa, við þennan risa. Andrés Magnússon, framkvæmdastjóri Samtaka verslunar og þjónustu. Nú Danir hafa vakið athygli á þessu máli, en hvernig horfir innrás þessa risa á markaðinn hér á landi fyrir þér? Já, ef við bara horfum á það að þetta fyrirtæki sem byrjaði að markaðsetja sig í Danmörku fyrir 7-8 mánuðum er þegar búin að ná það sterkri fótfestu á dönsku markaði að 1/4 Dana er þegar búin að eiga viðskipti við fyrirtækið, þá segir það mjög mikla sögum það hvernig þróunin gæti verið hér landi. En er áhrif að fara að gæta hérna? Vitum við það? Við höfum fulla ástæði til að ætla að svo sé. Við sjáum það að íslenski neytendur tvöfölduðu viðskipti sín við Kína frá apríl 23 til apríl 24. Það segir ákveðna sögu. Þess utan er fyrirtæki ekki byrjað að markasetja sig fyrir alvöru hér á Íslandi. Þannig að þegar það gerist, sem byrjaði raun og verið þessu mánuði, þá verður mjög fróðlegt að fylgjast með hvernig þróun verður næstu mánuði í því ljósi. En nú eru auglýsingar þar frá þessu fyrirtæki eru mjög áberandi. Já, við spyrjuði manstu eftir öðru eins fyrirtæki með eins mikla yfirburði á auglýsingamarkaði. Já, það bara hægt að segja það. Allir greinendur fyrir smásölu geirann, hvar sem í heiminum, eru sammálum það að það verður aldrei neitt svipað gerst. Hérna að koma einhver rísin á markað sem með markaðskapital upp á 3 milljarða bandaríkja dollara, nokkuð sem aldrei hefur sést áður. Margir þekk muni eftir AliExpress og slíku fyrirtækjum. Markaðsfé þeirra voru smámunir miðað við þessum sem sjáum hér. En Danir, þeir gremjast mikið yfir svo hann var látið hann í ljós. Eru einhverjar reglur hér á landi sem ná yfir þessa starfsemi? Já, við höfum bara fulla ástæði eins og neytendasamtök til að vara við og hafa áhyggjur af því að þær vörur sem að þetta fyrirtæki er að selja og eru koma hérna heim uppfylli ekki staðlega kröfur, sérstaklega eru að horfa á CE-merkingar. Við höfum dæmi það að frá Danmörku að til dæmis legovörur sem að eru, hafa verið flutt á þangaðinn uppfylli ekki CE-merkingar. Þannig að fulla ástæði til að óttast. Andrés Magnússon, takk kærlega fyrir að koma hérna útskýrða fyrir okkur. Og við snúum okkur að öðrum. Forsetaframbjóðendur fóru mörg hver langt út fyrir þægindarammann í dag þegar þau öttu kappi í sjómennsku. Það var stemming á Grandanum í Reykjavík þegar 10 af 12 forsetaframbjóðendum kepptu í sjómennsku. Frambjóðendurnir komu misvel undirbúnir til leiks. Ég trú ekki að þetta sé svona óþægilegt. Gaurarnir bara svona út á skipið? Ég held að ég hafi flaggað silung þegar ég var krakki, það meir en hálf öld síðan sko. Já, ég hef nú flaggað fisk, ég alls ekki góð í því, þannig að það er mjög tvísýnt árangurinn. Ég held ég fylgti mig bara áfram. Keppnin fór fram hjá Brími en var á vegum sjómannadagsráðs og haldin í tilefni af sjómannadeginum 2. júní. Þar var meðal annars blásið til spurninga keppninar hver er fiskurinn? Sporðurinn kemur aðeins upp um hann. Tveir, einn, símak. Keila, langa. Þetta var keila. Þá voru þau einnig látin flaka karfa og fengu einkun fyrir. Þetta er ljótasta flak veraldarsöguna. Frambjóðendur áttu einnig að nýta. Nú og þekking þeirra á sjómanna lögum var könnuð. Heldur allir rétt að fara í svona keppni? Ætti þetta ekki að vera landslýs íþrótt? Ég held það. Áskorun fyrir sveitastrákin sko sem hefði frekar vilja fá sko lambarlærið til þess að úrbeina. Keppnin var til gaman skerð en öllu grínu fylgir einhver alvara og aðeins einn sigurvegari stóð uppi. Hvað var þetta óvænt sigur? Nei, ekki alfarið. Ég náttúrulega með sjómannsblóð í æðum, kominn af skútuskipstjórum og sjómönnum í marga ætliði.
Og heldur að þetta munum kannski bara styrkja fylgið þann betur? Já, ég vissi það. Þetta vísbending úrslitin á laugardaginn mögulega. Og meira tengt forsetakosningunum því ákvörðunum að synja lögum staðfestingar á ekki að vera geðþótta ákvörðun eins mann segir forsetaframbjóðandi Viktor Traustason sem gestur í forystusætinni í kvöld þess síðasta þáttar í röðinni. Eitt helsta stefnumál Viktors að 10% kosningabærra manna geti færið fram á þjóðaratkvæðagreiðslum tiltekin mál. Það sé mikilvægt tæki kjósenda til að stoppa kerfi sem gangi of langt. 10% af viðmiðið komið frá stjórnlagaráði og telur Viktor ekki að það sé of lágt. Ef þið tekst að fá 10% kosningabærra manna til þess að mótmæla einhverju, þá annarkort mjög mikil almenn óánægja með eitthvað eða þá að aðeins minni hluti virkilega brjálaður og ég held að hvort tveggja sé ástæða til þess að líta aftur á málið og segja hey, getum við ekki búið til lög og frumvörp þannig að það sé ekki alltaf helmingurinn af fólkinu brjálað. Bergsteinn, hvað ætlið þið að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins? Við ætlum að tala áfengismálin. Hagkaup hefur tilkynnt að þau ætla ekki bara að vera með nammibar í sínum verslunum í framtíðinni. Og það var mörg önnur fyrirtæki gert þetta á undanförnum árum, bjóða upp á vefverslun með áfengi. Og í skjóli lagalegrar óvissu það kostar það yfir höfuð megin og það flækir kannski ekki síður stöðuna að stjórnarflokkarnir eru ósammála ágæti þessarar þróunar og við ætlum að tala við tvo þingmenn þessi mál, það þau Bryndísi Haraldsdóttur og Sjálfstæðisflokknum og Sigmar Guðmundsson í Viðreisn. Það verður spennandi að fylgjast með því. Takk fyrir þetta, Bergsteinn. Og við ætlum eins og vera að líta til veðurs. Það verður norðvestan gola eða kaldi og súld eða rigning á vestanverðu landinu fram yfir nóttum, skýjað með köflum á morgun og dálítil væta á stöku stað. Hiti verður á bilinu 6 til 15 stig. En Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Helga Margrét Höskuldsdóttir sér í kvöld. Guðlaug Edda Hannesdóttir fékk í gær þátttökurétt á Ólympíuleikunum í París í sumar þar sem hún mun keppa í þríþraut. Hún fékk fréttinnar á leið í 12 klukkutíma flugferð. Pavel Ermolinski formlega hættur sem þjálfari karlaliðs Tindastóls í körfubolta. Hann hefur verið í veikindaleyfi frá því í mars. Og við heyrum hljóðið í íslenska kvennalandsliðinu í fótbolta sem komið til Austurríkis. Framundan eru tveir mikilvæg leikir í undankeppni EM. Horfum í rauninni bara á þetta sem tveggja leikja einvi sem að við ætlum að ná í betri úrsliti heldur en þær. Og við ætlum að rifja upp helstu atriði fréttatímans. Skriðdrekar óku inn í miðborg Rafaborgar og Gaza í morgunu náðu yfirráðum á mikilvægu svæði. Allsherjar innrás sem hefur verið yfirvofandi margar vikur gæti verið hafin. Hjón fundist látin á heimili sínu í Bolungarvík í gær. Lögreglan á Vestfjörðum vonar að krufning leiði í ljós hvað leiddi til andlátsins. Bæjarstjóri segir öllum í samfélaginu brugðið. Áfengi og fíkniefni greindust hjá stýrimann Erlands flutningaskip sem grunaður að hafa hvolft strandveiðibát fyrir í mánuðinum. Hann í farbanni til 13. júní. Áætlað að farþegar í skemmtiferðaskipa hafi eytt allt að 30 milljörðum í landi á ferðum sínum Íslandi fyrra. Markastjóri Faxaflóhafna segir það í takti við það sem aðrir ferðamenn eyði hér á landi. Þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum veðri Kastljósi og svo minnum við á forystusætið sem hefst klukkan 20.05. Næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúv.is en við ætlum að segja þetta gott að sinni. Verið sæl.